Naam. So le sura siyifundayo namhlanje inshallah ta'ala ngisura bani? Ghafir. Ghafir. Yani umxoleli Allah Ta'ala umxoleli. So siqhubeke inshallah ta'ala. Akukho bani uyiphikayo iqondisi ka-Allah ngaphandle kwabo bangakholwayo. Yani akekho umuntu ofunda iQur'an okholwa Allah subhanahu wa ta'ala ophikisa imiqondiso ka-Allah ngaphandle kwabantu abangakholwayo kubani? Ku-Allah. Right? Ngobani abo? Abantu abazi disbelievers. Disbelievers wallah subhanahu wa ta'ala yani abakholwa bakhona Allah okanye bakholwa kwizithixo okanye bakholwa kwizinyanya, then bazayiphikisa uba yonke imiqondiso ekhoyo apha around thina emhlabeni njengoba ilanga lisuke east liyotshona west every day, njengoba Allah subhanahu wa ta'ala jike ubusuku ibe yimini ubumini bebo busuku, you understand? Then leyo imiqondiso ka-Allah subhanahu wa ta'ala, yonke le ento zenzekayo imiqondiso ka-Allah, akekho onokuyiphika ngaphandle kwabatheni bangakholwayo ku-Allah. Ngoko ke wena ungakhohliswa intshukumo yabo ezweni lonke, subhanallah. So yani Allah subhanahu wa ta'ala uthi thina singama-Muslims size-believers singakhohliswa ngabantu abangakholwayo, yani noba benza ntoni na singabalandeli kunto abatheni abazenzayo, right? Abantu bakwaNuh, niyamazi uNabi Nuh alayhi salatu wassalam, uNabi Nuh uNoah, yani lo Allah subhanahu wa ta'ala instructe makakhe ntoni inqanawa, yeah. So abantu bakhona bathini barefuse, abafuni abantu bakhona. So abantu bakwaNuh baphika ngaphambili kunabo, right? Nabangakholwayo emva kwabo, ukanti sizwe ngasinye saba nenjongo yokwenza iyelenqe ngokuchasene nomthunywa waso, njengoko yakumhlasela kananjalo baphikisana ngokusebenzisa ubuxoki bezama ukutshintshisa inyaniso. Ndabahlasela ke sabasibi kanjalo ke isohlwayo sam, utsho Allah subhanahu wa ta'ala, lasebenza ngolo hlobo ke ilizwi lenkosi yakho kwabo bangakholwayo, yaba kukuba bona baya kuba ngamadlelane omlilo, subhanallah. So umntu ongakholwayo Allah subhanahu wa ta'ala uba lidlelane lantoni lomlilo, yani uzoba ziinkuni zomlilo, idlelane thetha nobazi ziinkuni zomlilo, into yenza umlilo athini avuthe. So uyabona ngoku uba uAllah subhanahu wa ta'ala uba ngabantu bakholwa kuye kwenzeka ntoni, Mr. Isa, yabo Allah subhanahu wa ta'ala uba ukholwa kuye uyaluza, andithi uba ukholwa ngo-Allah uthini uyaluza. Uyafana ulwa ibhettle eluzayo, because why? Uphila impilo yakho ibende, ungakholwa ku-Allah, ungathandazi, ungathini. At the end of the day Allah subhanahu wa ta'ala xa uswelekile uza kubuza ngezo nto, you understand? Awazukubuza uba ubuspende malini, butye ntoni, utshomi zakho, ifemeli yakho usuka kweyiphi ifemeli, usuka kwi-royal family, ifemeli etheni enemali, usuka kwifemeli esokolayo, usuka kwintoni akazukubuza loo nto. Allah Ta'ala uzokubuza ma rabbuka ma nabiyuka, you understand? Uzakubuza nekitabu Quran, yeyiphi incwadi buyilandela, you understand? So sonke funeka sitheni sikholwe kubani? Allah. Ezo ngilosi zithwala itrone, nezo zingqongileyo zizukisa uAllah ngendumiso yenkosi yazo, yaye ziyakholwa kuye, zicelela uxolo abo bakholwayo. Zithi xa zicela uxolo, Nkosi yethu wena ugubungele izinto zonke ngenceba yakho nolwazi, xolela abo baguqukileyo balandela indlela yakho, ubakhusele kananjalo kwisohlwayo somlilo wesioko. Allahu akbar, Allahu akbar. Ingilosi
ezibambe ithrone ka-Allah subhanahu wa ta'ala nezi around Allah subhanahu wa ta'ala zenza idua for bani, for abantu abakholwayo, for i-mu'min, for i-believers, for i-Muslims. You understand? Zithini? Allah subhanahu wa ta'ala zicelela uxolo kubani? Ku-Allah. And not only uxolo, zicela Allah subhanahu wa ta'ala asindise naphi? Nasejahannam. Nasezogweni, imagine ingilosi zisenzela i-du'as because of siguqukile. You understand? Sikholwa ku-Allah subhanahu wa ta'ala, then ingilosi zicela ntoni? Uxolo. Subhanallah. Nkosi yethu kuverse number 8, Nkosi yethu bangenise emiyezweni yokuhlala naphakade owabathembisa ngayo bona, nabani na owayengumenzi wobulungisa kooyise babo, kubalingane babo nakubantwana babo, inene nguwe usobonganga usobulumko. So not only ingilosi zika Allah subhanahu wa ta'ala zicela Allah sixolele, zicela Allah subhanahu wa ta'ala sindise emlilweni wasejahannam, kodwa zicela Allah subhanahu wa ta'ala asingenise nasemiyezweni eluhlaza, yani ejanna. Zicela Allah subhanahu wa ta'ala asingenise phi? Ejanna, abantu besenza izenzo zobulungisa. Understand? Awuzenza izenzo zobulungisa not only usenza kotata bethu, zenza zobulungisa kwabazali bethu, kubantwana bethu nabantu abatheni abasingqongileyo. Understand? So zicela ntoni? Singene phi? Ejanna. Subhanallah. Ubakhusele kona njalo kwiziphumo ezingcolileyo zezenzo zabo. Subhanallah. So ziyaqhubeka ingilozi zithi Allah subhanahu wa ta'ala asikhusele kwizenzo zethu. Enye idua ebalulekileyo ndifuna ukufundisa yona inshallah, idua ebalulekileyo, cela Allah akukhusele against wena. Ya Allah, ngicela undikhusele kum. Khusele kum. Because why? Ndim ozokwenza izenzo ezitheni ezingcolileyo. You understand? Nguwe sometimes owenza ntoni izenzo ezingalunganga. Sometimes sifuna izinto ezingalunganga for thina, for bani? For thina. Ulandele kanye le ndlela itheni ingalunganga. So ucela Allah subhanahu wa ta'ala, yalla ndikhusele from inafsi yam, from inafsi yam, le nto ithi ndifuna inafsi. Ya Allah, ndikhusele from inafsi zam. You understand? So that ukwazi uzicontrol. Xa ufika entweni erongo uthini? Uyeke. Uthi ya Allah, ndoyika wena Allah, so le nto ndiyenzayo ndiyayiyeka for isake yakho na for wena. You understand? Na? Yeah, so enye idua ebaluleke kaloku lowo umkhuselayo ekungcoleni kweziphumo zaloo mini uya kuba umenzele inceba, yaye oko yiyona mpumelelo inkulu. Subhanallah. So Allah subhanahu wa ta'ala once asikhusele, yabo Allah ta'ala usenzele inceba, and ke ngaleyo impumelelo only kunxeba ka-Allah. Noba singathandaza, sithandaza imithandazo eyi-5,500, sithandaze i-500 years, 1,000 years, xa sinofika Allah subhanahu wa ta'ala sifike awunofika ijanna uthi uyayifuna, uthi ya Allah ndikuthandazile yonke le minyaka, suppose uyandinika ijanna. Allah subhanahu wa ta'ala ijanna uzosinika ngantoni? Ngenceba yakhe. Ya, noba singathandaza sithini na, but ijanna soyifumana ngenceba ka-Allah subhanahu wa ta'ala, right? Inene abo bangakholwayo kuya kuthethwa kuthiwe kubo, inkcazo ka-Allah kuni yayingaphezulu kunokuchasana kwenu, ukanti nanimenyiwe kodwa nina anakholwa. Subhanallah. Thini? Babemenyiwe abantu bangakholwa Allah kodwa bathini bona? Abakholwa. Baya kuthi Nkosi yethu wasenza ashabina bomi kabini, wasinika ubomi kabini, yaye siyazivuma izono zethu. Ingaba ikhona na indlela yokuphuma? Subhanallah. Baphi abantu babuza loo nto? Bakwi? Banophendula baphi? Bakwi? Akhira. Bayabuza, ya Allah, asinokwazi ukuphuma kule nto sikuyo, kule meko sikuyo asinokwazi uphuma. Naam. So
Ajib. Kuyakuthiwa kubo Allah subhanahu wa ta'ala uthi uyawuthi kubo Allah oku kungenxa yokuba ngelixa Allah wayethandazwa enqulwa yedwa nina naye anakholwa kodwa kwathi kusakwayanyaniswa abanye kuyo nakholwa. Subhanallah. So Allah wayethandazwa Allah eyedwa nje babengamthandazi bengafuna umthandaza kwathi sayanyaniswa omnye umuntu okanye enye into no-Allah then bamthandaza Allah. You understand? Allah abanye bathini uThixo utheni unonyana uThixo ungona bathini bathandaza ke. Right? IQuran ithini? Subhanallah. Ngoku-ke umgwebo ka-Allah ophakamileyo omkhulu nguye onibonisa imiqondiso yakhe athumele kuni imbonelelo evela esibhakabhakeni, kodwa akukho namnye oya kukhumbula ngaphandle kwalowo ubuyelayo aguquke. Ngoko ke wena thandaza ku-Allah unyaniseke kuye enkolweni, enokuba abangakholwayo bakuchase kangakanani na oko. Yena u-Allah usobunganga ongentla kwayo yonke imimiselo, imnini wetrone, uphefumlela umyalelo wakhe kulowo athandileyo kwizicaka zakhe. Akukho ukuba ulumkise ngemini yendibano. So inshallah sizoma apho namhlanje, right? So Allah subhanahu wa ta'ala basically kwezi verses bozifunda Allah subhanahu wa ta'ala uthi masithini masithandaze Allah, right? Masithandaze Allah. So any verse ithi fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, masibuyeleni bani ku-Allah, right? Because xa sibuyele ku-Allah subhanahu wa ta'ala yonke affairs zempilo zethu, yonke into Allah subhanahu wa ta'ala uzayilungisa ngokwakhe. As long as sithandaza Allah, sibelieve Allah, Allah subhanahu wa ta'ala uzayilungisa impilo yethu, i-affairs zethu, ne-family zethu, yonke into yethu uzayilungisa. Wa sallallahu ala nabi al-ummihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayh.